mvuhˇ miˬ laˇ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ CCD htaˍ naˆ awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh g'a hto daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ leh Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ, yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ shehˍ hpaˇ, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve Liꞈ hpu teˇ nyi taw leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ taw lehˬ, 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Nyi taw teˇ taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 leh 28 leh 33 teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn nawˬ hui hk'a nguꞈ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo gawˇ leh g'a chehˇ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 awˬ taw ehˉ 28 teˇ taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ a shu venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ uˉ tcuh teh taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ g'a tuˬ le. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ g'a tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ awˬ to g'a hpuˇ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ moˍ laꞈ caˉ g'awˇ shehˍ hpaˇ teˇ moˍ le, yawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ laꞈ caˉ g'awˇ paˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ tawˇ chi hk'e na nyi laˇ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpaˍ shaˍ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hpaˍ shaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ peuˬ, hpaˍ shaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpaˍ shaˍ chi maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ hpaˍ shaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpaˍ shaˍ le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ yawˇ na laˇ ve htaꞈ k'oˆ hk'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma cawˇ k'o nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nyi ma maˇ cawˇ k'o nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ na nyi laˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ hk'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve le k'o teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpaˍ shaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hpaˍ shaˍ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Hpaˍ shaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve chi htaꞈ laꞈ caˉ g'awˇ paˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ chi hpaˇ le, nyi ma cawˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ k'awꞈ maˍ tcuh laˇ ve k'o, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve, suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve fawˉ ve mehˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ la htaˇ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ g'a tuˬ heˆ laˇ. Ngaˬ k'oˆ g'a tuˬ heˆ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu chehˇ ve yoˬ kaꞈ, Chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la tcuh laˇ ve le naˉ tehꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Chi lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ nyi kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te na nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ hk'oˆ lo chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la tcuh laˇ ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ htaꞈ maˇ nyi haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve le k'oˆ leh na nyi laˇ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te na nyi laˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te na nyi laˇ ve htaꞈ te na nyi laˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ hehˉ le. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ hehˉ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ laˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Haˍ ve htaꞈ maˇ hpuˇ k'o, sha ve htaꞈ maˇ mawˬ ceˇ. Aˬ miˍ lehˬ chiˆ puiˉ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ ve htawˇ, maˇ chiˆ hkanˍ jaw k'o, chiˆ ve awˬ hkui htaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le haˍ ve htaꞈ maˇ hpuˇ jaw k'o, sha ve htaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ miˍ lehˬ chiˆ puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htawˇ kaꞈ, chiˆ ve awˬ hkui maˇ shiˍ ve, maˇ chiˆ hkanˍ jaw k'o, chiˆ ve awˬ hkui htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Haˍ ve tuꞈ ve g'a hpuˇ, maˇ g'a hpuˇ jaw k'o, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ ca hkawˇ maˇ nawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca hkawˇ nawˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui shiˍ peuˬ yonˍ peuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ, Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ le, yawˇ lo G'uiˬsha ve tcuh yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, g'uˇ suhˍ htaˇ Sawˉluꞈ ve awˬ meh pfuhˇ taˍ leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve kanˉ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ cawˬ leh, neˇ a shaꞈ taˍ tcuh piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veh k'ai jaw k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui shehˆ g'aˇ lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve fawˉ ve mehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ le, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve yawˇ hui hehꞈ hkehˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui maˇ jaw k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ maˇ ca, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ veh maˇ jaw k'ai leh hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le htaꞈ k'oˆ maˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ ma daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ yuˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ 3 ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ yawˇ hui maˇ leuˆ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve, yawˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ hkanˍ suh ve k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ maˇ k'oˆ, htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui lehˬ, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'o, aˬ miˍ beuˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve, k'oˆ piˇ ve htaꞈ nyiˉ tiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. Maˇ pui ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui k'oˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ teˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ beuˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw ponˬ laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ hk'e le te laˇ maˇ g'a ve kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ tiˉ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh g'uˇ suhˍ htaˇ chaw teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai k'o, k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ yawˇ nyi ma cawˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ laˇ? G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ laˇ? K'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ hk'oˆ ve teˇ hkui teˇ yanˇ nyi leh luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve, chaw yaˇ ve nyi ma cawˇ tuˬ, chaw yaˇ ve a loˍ cawˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ te ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ mawˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ leh ngaˬ hui jaw k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ le. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ leh ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw g'aꞈ ca leh, daꞈ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve Peˍtruˆ hk'e ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Peˍtruˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ leh hkanˍ yuˬ taˍ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ suh ve awˬ yanˇ gaˬ leh shu hpeh yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ leh, yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hehꞈ hkehˇ taˍ ve, yawˇ leu k'ai taˍ ve, yawˇ chiˇ baˬ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la k'o, laꞈ ka tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, shi uˉ tcuhˍ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Laꞈ ka lehˬ ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ, taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Laꞈ ka lehˬ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shi uˉ tcuhˍ lehˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬ sha awˬ na lo k'oˆ k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa tuˬ ve, k'awꞈ gu tuˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬ sha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ teh laˇ teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ nyi ma cawˇ ve yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬ sha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leuˆ yuˬ leh, awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve peuˬ ve pa taw, G'uiˬ sha dawˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la piˇ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, heˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬ sha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve Shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon co caˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te-a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a na g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ nyi teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ, cawˇ daꞈ heuˆ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ ga laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, bon awˬ hkawˇ yoˬ leh laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ nawˬ te hpanˍ leh, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ te hpanˍ leh, nawˬ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ shinˉ ca tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ aꞈ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi ma maˇ cawˇ ve, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'aꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, ci viꞈ jaˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ ma haiˬ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ geh k'awꞈ la tuˬ, awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ yanˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ vaˇ awˬ yanˇ naˍ liꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui haꞈ shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ leh te ve kanˉ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ peu taˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.